je parcourrai cette longue route, cette si longue route, jusqu'au bout du cœur. Je parcourrai cette route longue, si longue. Je n'ai plus rien à perdre que la poussière et ce qui est mort en moi. La rangée de palmiers indique ce qui s'absente. Je franchirai la rangée de palmiers. La blessure a-t-elle besoin de son poète pour dessiner une grenade à l'absence? Je vous construirai, sur le faîte du hennissement, 30 fenêtres pour la métaphore. Alors sortez d'une pérégrination pour entrer dans une autre. Que nous soyons à l'étroit sur cette terre ou non, nous parcourrons ce long chemin jusqu'au bout de l'arc. Que nos pas vibrent comme des flèches. Étions-nous ici depuis peu? Et sous peu, atteindrons-nous la flèche du commencement? Les vents se sont retournés contre nous. Retournés? Qu'en dis-tu? Je dis, je parcourrai cette longue route jusqu'au bout de moi-même. Je suis de là-bas et j'ai des souvenirs. Je suis née comme naissent les gens. J'ai une mère et une maison aux nombreuses fenêtres. J'ai des frères, des amis et une prison avec une froide lucarne. J'ai une vague dérobée par les mouettes, mon paysage favori, l'herbe folle. Une lune aux confins de la parole, l'obole des oiseaux et un olivier immortel. Je suis passée sur terre avant le passage des épées sur un corps autour duquel ils se sont attablés. Je suis de là-bas. Je restitue le ciel à sa mère quand il pleure sa mère. Et je pleure pour que me reconnaisse le nuage à son retour. J'ai appris, afin de briser la règle, toute parole opportune au tribunal du sang. J'ai appris tout le langage et je l'ai défait pour composer un seul mot, patrie. La terre ne nous contient plus, elle nous entasse dans le dernier passage. Nous ôtons nos membres pour passer, la terre nous pressure. Que ne sommes-nous son blé pour mourir et vivre? Que n'est-elle notre mère pour nous avoir en pitié? Que ne sommes-nous images de rochers que notre rêve porterait tels des miroirs? Nous avons vu les visages de ceux que le dernier d'entre nous tuera dans l'ultime défense de l'âme. Nous avons pleuré la fête de leurs enfants et nous avons vu les visages de ceux qui jetteront nos enfants par les fenêtres de ce dernier réduit. Miroir que polira notre étoile. Où irons-nous
après les dernières frontières? Où s'envoleront les oiseaux après le dernier ciel? Où dormiront les plantes quand l'air sera épuisé? Nous écrirons nos noms avec la vapeur teintée de carmin, trancherons la poignée au champ pour que notre chair l'achève. Ici, nous mourrons, ici, dans le dernier passage, ici où, ici, notre sang plantera ces oliviers. Nous voyageons comme tout le monde, mais nous ne revenons à rien, comme si le voyage était la voie des nuages. Nous avons enterré nos aimés dans l'ombre des nuages, parmi les troncs d'arbres, et avons dit à nos épouses, enfantées de nous pour des centaines d'années, que nous puissions achever ce périple vers une heure du pays et un mètre de l'impossible. Nous voyageons dans les chariots des psaumes, dormons sous la tente des prophètes et sortons des mots des gitans. Nous mesurons l'espace au bec d'une huppe, ou bien nous chantons pour tromper la distance et nous lavons la clarté de la lune. Longue est ta route. Rêve alors de 7 femmes pour porter cette longue route sur tes épaules. Secoue pour elles les palmiers, si tu veux connaître leur nom, et de quelle mère naîtra l'enfant de Galilée. Nous avons un pays de paroles. Parle, parle, que je soutienne mon chemin avec des pierres de pierre. Nous avons un pays de paroles. Parle, parle, que nous connaissions la fin de ce voyage. Je n'en finis pas de parler sur la différence ténue entre femmes et arbres, sur la munificence de la terre, sur un pays dont je n'ai point vu le cachet sur le passeport. Je demande, mes bonnes dames, mes braves messieurs, la terre des hommes est-elle pour tous les hommes comme vous le prétendez? Alors, où est mon humble logis? Où suis-je? La salle du congrès m'applaudit. 3 autres minutes, 3 minutes de liberté et de reconnaissance. Le congrès a approuvé notre droit au retour, comme tous les poulets, comme tous les chevaux, à un rêve de pierre. Je leur serre la main, un par un, puis je leur fais une courbette, et je poursuis ce voyage vers un autre pays où je discourrai sur la différence entre mirage et pluie. Et je demande, mes bonnes dames, mes braves messieurs, la terre des hommes est-elle pour tous les hommes?
Il étreint son meurtrier pour gagner sa clémence. M'en voudrais-tu beaucoup si je survivais? Frère, ô mon frère, qu'ai-je fait pour que tu m'assassines? Deux oiseaux planent au-dessus de nous, alors vise en haut, crache ton enfer loin de moi. Viens à la hutte de ma mère pour que celle-ci te prépare des fèves. Que dis-tu? Et que dis-tu? Tu ne supportes plus mon étreinte, ni mon odeur. Tu es là de la peur qui m'habite. Alors jette ce revolver dans le fleuve. Que dis-tu? Un ennemi, sur la berge du fleuve, a dirigé sa mitraillette vers nos étreintes. Alors tire sur l'ennemi. Échappons tous deux à ces balles et échappe-toi à la faute. Que dis-tu? Tu me tueras pour que l'ennemi s'en retourne à sa maison, notre maison, et que tu retournes au jeu de la grotte. Qu'as-tu fait du café de ma mère et de ta mère? Quel crime ai-je commis pour que tu m'assassines, ô mon frère? Je ne desserrerai pas l'étreinte. Je ne te lâcherai pas.